Bon dia! Mi ta invita bo sintonisa Waves FM 107.5. You know who you gotta tune in to, Waves 107.5 FM. Alright muchanan, di 5 pa 7 tur dia, Hunga Blauw, Bangma Nation, check it out. Of atrabes di wavesfmaruba.com of twitch.tv. Hey, sintonisa Smoothie Class tur djasabra di 12 pa 2. Nos dushi mainta hunto di djaluna pa djabierna, nuebo di mainta pa djedosul. Yes I, this is Rasta from the Rootsy Reggae Show, you done know. Leo, Leo, Lily, EO, Blessed Flow. We worship and praise God together and get to know Him better. Right here on the Waves 107.5 FM. Check it out, lock it out. Rastafari guide and protect. You done know, bless. Di 12 pa 2 aki na Waves 107.5 FM. It's your favorite Uptown Besties from the OK Dances radio show. Set us Monday, Wednesday, and Friday, 7 to 9. Unfiltered, unbothered, and bring in the vibe. Pa musica bo dushi asina. Keep tuned in and enjoy us on Waves 107.5 FM. Ah, pensei menos ta purbando, nos ta konta ora kaba? Sí, long time dje bo. Stairs ta. Ah, ta nos ta purbando di bai for di Facebook oh. Facebook sa Facebook ta Facebook. Pero nos tin nos ta papia diferente otro kona ke bròshe awe so ma wak bo ta bon bezig man. Sí, thanks man, thanks. Bo sa ami honestly mi no mi no mi ta djis ora ku gara mi atenshon anto e ku a gara mi atenshon mi ta manera ah ok mi bai check Google ak si bo ke so hopi hende tin biaha no ta gusta bai dilanti di camera di papia asina. Pero ta importante pa pa por ta hasta just have that conversation paso e ta un cos serio tin hendenan cu bo nunca sa kico nan ta pasando aden y nan no ta nan no ta switch e mind di bisa bo sa mi ta bay I'm gonna do this for myself for my family mi ta bay ta un tiki mas miho pa mi mes den tur aspecto mi bisando cu bo no ta miho. So fuera di mi conoce bo mi ta djis wou ta bati smu riba Facebook ake aya. Cansa hende tiki, cansa hende tiki. Pero e koki ku mi wou di bo ultimo pel no, props man. Thanks dank, Pero dank. mester tin pinnacle point ku pone bo bisa ok unda mi ta bai stop di bebe, di kiko, di trep anto mi ta bai kuminsa kore, mi ta bai kuminsa take care of myself. Algu mester a trigger bo. Homber bo sa tur ko a kuminsá peso. Ami esei ta esei ta ami ta gusta sali bebe. Ami sa ta sali tur weekend bebe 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 a bebe te mainta bai traha. Esei ta kon algu parti di nos tur ko bebementu bebementu. Ey ban topa un ko un kaminda ban bebe ban bebe. Pero aña pasá. Mi peso mi ta mi ta gordo mi ta gordo gordo mi kita pasa mi tin dos yu dos yu homber chikito tambe anto ami ta un hende si bo tin papia ku mi ku bisa mi si bo tin bisa mi ey bo sa djitsal bo ta birando hopi gordo mi mi ta tende hopi kos di mi famia anto e ta traha riba mi hopi biaha pasobra mi ta tende hopi negativo ora bo bisa mi e kos ey. Nan ta bisa no. Nan ta bisa bo flat. Nan ta bisa bo ta gordo. Ma ni como bo ta bai hende ki barika ei. Bo comprende mi? Anto nan ta bisa mi bo sa ei kòrda no bo yunan ke bo sa bo ke ta bunito pa bo yunan krese nan ke pa nan tata te ainda ora nan ta grandi. Anto e manera ku bo ta bayendo kòrda por ta bo por yega ni sinkuenta aña pasobra bo tin malu malu di salud. Pa mi ta ta wòri pasobra mi ta ta bisa semper ei bo sa kiko. Dia ta bo dia, ta bo dia. Bo por ta tur hende serka di mi, si ta ta bisa, dia ta bo dia, bo por ta saludabel, bo bo por ta un hende ku no malu di salud, dia ta bo dia, ta bo dia. Pero aña pasa kuminsá hopi dolor di lomba, dus dolor di lomba kuminsá domina mi, domina mi, anto mi di mi sa ku ta mi peso, pero mi kier aseptá ku ta mi peso. Bo comprende? Mi ta mi ta mi ta sufri di gout tambe, dus kome hopi karni, mi ta tene dolor di pia, pero mi por mi por a handle. Te ku aña pasá novèmber ku m'a dor di mi peso m'a haña problema ku mi ènkel mi a keda kasi dos luna sin ku por a kana. I esei ta kiko e gou e zuur me e gou? Mi kier ta ta zuur pero no ta ta zuur ami mi no ta ta sa kiko a pasa ta na na eerste hulp nan bisa bo sa nan ta wak nan bisa mi kon bo sa bo ta overweight i esei ta un ando ròl riba bo ènkel dus bo tin ku bes i kòrda ta na novèmber ami ta traha den turismo. Dus no ta tin entre placa nada. Mi tin dos yu chikitu cu nan nan ta yu corda yu homber nan ta all around all around y ami ami ta con drumi mi por haci nada. Mi si bo sa kico mi mi di no ora ora aña bolter mi di cuminsa mi ta bay stop tur cu. Mi di mi ta bai disfruta e prome dianan te ku fakkel i fakkel mi ta bai kuminsa mi ta bai kambia ful mi lifestyle. Bo a plane bo kuminsa plane. Ma ma kuminsa plane tiki tiki. Aunke mi ta un hende ku semper biaba mi plan algu nunka mi ta kumpli. Pa mi di no mi tin ku kuminsa pasobra si no mi ta bai ta riba e meun ku atrobe. Anto esei a pasa ke mi fakkel mi a dal mi ultimo drinksnan mi ultimo komi. Mani ku mi di truck, ku mi truck mi ta kere tabata. I dia seis, si ta ta djasabra, djadumingu, djaluna m'a kuminsá. Ku mi ya djadumingu m'a stòp tur kos kaba, pero djaluna m'a kuminsá. M'a kuminsá ku un ko, ku awor ki ta un debate hopi grandi, hopi hende ta, hopi hende ta eens kuné, hopi hende no ta eens kuné, kual ta e hangua. Ozempic. No, no Ozempic, Reta. Dus Reta. E ta un Awor ki mi ta bai esaki ta, mi sa Ozempic mi konosé, pasobra Ozempic ta si mi no ta hera promé ku el a bira un fenomeno pa baha peso, e tabata mas ku un remedi Diabetes, aha. Anto despues ora ku nan a ripara ku e efektonan ta un ta baha peso, esei el a bira popular pa baha peso. Esei ta ku di Ozempic, ègt Ozempic no ta bon pa no ta bon pa usa. Pero hoy usa tok pa baha peso, pero esun ku mi ta usa dus e ta full debate con no, pasobra ta otro e no ta mania Ozempic pero ya dor ku hopi Ozempic tin su nomber kaba e futuro hopi hende kere ta Ozempic ta Ozempic e ta pero no ta e ta un algo ta controla bo hamber dus e no ta yuda bo baha peso e ta controla bo hamber ta abo tin ku abo tin ku zorg mane bo tin voorbeeld mi dal mi dal e hangua y mi keda come mane mi ta come bo ta baha peso. Pero ta hangua mes ta. E ta un angu, un angu asi, bo ta dale Cuantu bia bo ta Un bia Un bia pa siman. Un bia pa siman bo ta dale. What the fuck? Dus, pero, manera mi di, ta controla bo hamber, y ke pasa ta, ma, ma dale, ma ale mai suku, alcohol, pan blanco, tur kos ku ta malu, ma stop full. Y bo ta, en berdad, bo ta wak bo peso cuminsa baha, pero mi di, dor di e debate, mi di bo sa kiko, Mi ta bai dal, mi ke men di mi tres of di kuater siman mi di bo sa kiko mi ta bai kome, mane mi ta ta kome, bo sa la mi wak kome un tiki. E bèrdat ora bo bo no bo no ke men di kome ku mi bisa bo, bo no kome gezond i tòg bo dal e angoa bo no ta baha. Ke men e ta bo ta subi bèk ke men angoa ta lèterlik djis pa kontrolá e hamber ku bo ta haña anochi, ami ta ta haña hopi i awor mi no ta hañ'e mas. Awor e pregunta di esaki bo ba consulta por ehempel cu un dietista pa loke ta bo proceso o just dime mi pregunta persoon. Prome cu bo tuma el? No. Si, prome cu bo tuma el. Bo sa. Chat GPT. E koki ta bon. Mi por bebe koki. Si bo sa kendenan cu mi ta rond di nan ta hendenan cu. No tur, dus nan ta bega koki, no tur, pero tin par ku ta hende nan hopi mente será. Nan ta mente, mente, bo no sa bo mente será ku ta hende nan mente, bo no por diskutí ku nan. Ke men a bisa bo, esaki ta blou, aunke ta blanku, ta blou e ta. Anto e hendenan ki nan ègt bai dip kuné den dje, nan ègt hasi research, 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 a resultá te ku par dia pasá Jermaine, esun ku ta. Ah, sè, sè, E tambe bin kuné, e tambe ta bisa ta bon. Otro hende ku tambe ta misa ku ta ta kontra ke koni, wak tambe bisa tokante di esei. Di su esun ku nos ta tumando, no Ozempic, esun ku nos ta tumando. Dor di tantu research mi di mi di boso kiko, mi ta bai ku mi mama mes, mi mama ku ta un hende ah e ta wak e tambe ta interesa awor di djes, el hasi tur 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 su researchnan. I e ta algo e ta algo bon. Ora no ta pa diabetes ke koni no esaki ta ègt algo e ta e ta bon pa bo sistema ma ni sa bo kontra kontra mente hamber ku tur e koni dus e ta bon. E ta bon sigur ora bo ta bai na un nivel kaba di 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 obesity ku e vèsel a yuda bo. Morbidly bo ta bai morbidly obese i bo no tin. Ya bo ta kuminsa komprende. Di ora mi lo bo bisa ok pa algo pa kontrola bo hamber. Pero trobe ami. I don't know, bo mismo sa, pasobra atrobe ora bo bai den mi sa nan ta nutri nutri como ta bisa manera Jermaine por ehempel ta un trainer di e ta un no sa si ta un nutritionist pero trainer nutritionist ta otro cu un physician cu sa bo physiology cu sa por ehempel con bo Sistema ta reageer ku sierto kos. Un kor riba internet awendia unda mi saba test esei pero no test esei. No, e otro e otro e otro ta bin bisa test esaki pero no test esei. P'esei mi ta puntra si por ehempel pa bai ku un segun dietista pa bai segun. Kiko kiko kon esaki ta e sistema e ta e shot ku bo ta tuma tin tanto. Mane, nan ta yam'é mane un 10%, 20%, nan ta kont'é pa por siento. Anto semper promé siman ta 10%, bo komo kurpa ta bai na dje. Ku bo sinti bo kurpa, bo sa, bo ta mane, ah, no, ora bo no ta bai kuné. Alright, pero mane, ami a bai kuné djes, bebe hopi awa. Nan ta bisa bo siente promé ku bebe hopi awa. Dus bo bo keda sin bebe awa, e ta bai e ta bai traha un tiki riba bo. Dus ami ta ami tin e bòter di spa, e bòter blou na e spa grandi. Mi ta bebe sinku, seis. Aha, korekto. Mi ta bebe masha hopi medi nan pa dia. Anto, te awoki el a funshoná. Dus, awoki mi no ta tuma di konstant mas, ma di por mi ta tuma un be pa luna. Ora mi a kuminsá ta ta un be, ke men kuater be pa luna, dus kada siman. Awoki mi a kuminsá hala atras, ma mi a sinti ku, ey, bo sa, mi por kontrolá mi hamber sin e hangua. Dus, i e ta bayendo. Dus e ta cambia, e ta cambia bo sistema full, no? No, e parte ei ta bon pasobra di dependency tambe. Mi ta ta kontra mi mes si na dado momento e tin un efecto di dependency ta dje pasobra si ki. Disclaimer, no, nos no ta dietetista ku inkoin no bin bisa despe mas ku cheri pa djis pa ari anto mo bai dale fondo. Si, si. No, pero bai bai kita di calorie deficit? No. Esei ta un ko awoki, awoki el a kuminsá bira manda un ko tambe, pero pa basta aña kaba esnan ku ta train hende nan sa ora nan ta pone riba un sort of diet, nan ta pone riba un calorie deficit. Dus nan ta wak kon bo ta midi te ku bo peso ku tu koña, anto nan ta bisa bo, esaki ta e amount di kaloria ku bo ta suppose di kome pa dia pa mantene bo, i ora si bo ke baha peso bo ta kòt un tiki di esei. Riba dia pa mane dos tres siman bo ta kome e menos amount di kaloria ku bo ta suppose di kome. Ke men bo tin ku midi tur koña ku bo ta kome. Si mi ta kome merdia aros, tantu tantu tiki di aros ku ki ku ki ku ki pa bo pa bo keda den bo calorie deficit pasobra tanten ku bo keda den dje bo ta bo ta bon. Bo ta bon. I bo tin ku djis train i dal bo entre 10,000 pa 15,000 steps pa. Bon dia. No, pero e ta zona manera hopi, pero ta hopi. E ta mei ora kanando. Sí, e ta manera un ora of dos ora. Cuarenta y cinco minuut di kanamento of actividad, ban pone así. Moveshon. Di moveshon. Sí, e ora bo ta blitz. So, i si bo ke tuma supplements, e ta na abo, pero tin par di kona manera si bo no ta, na Aruba nos no ta haya cierto kona. Pero desde mi ke menti kuminda wise no ke menti sèsi no. Si bo tin bo vitamin sèsi. Yeah. Sè shout out to brother Giannis. Ay, muy bon. Ahora, ahora dal bo ta bende be bon, pero bo sa ruman, ami tin esakinan pasobra mi. No, pero e ta bon, e ta bon pa nos papia dje kon aki habrí, pasobra ultimo mi a entrevistá hende na na Wit Gele Kruis i nan a bin bisa mi ku na Aruba tin un dje 5000 hende nei ku tin problema ku kolesterol. Imagina. Anto esei ta manera, ok, mi ta sa ke ta hopi, so nan yega menshoné kaba. 5000 hende men. Sè, nan ta bisando e e ta spend e ta dje sin e. Kasi 10%. Sè, i nan ke men esei no ta tur e sifranan pasobra ainda nan falta pa kompilá sierto konan mi por ta un tiki mas abou pero ya kaba si bo ta pasando 10,000 mes kaba ta maneho de ki ta pasando so e ta e ta mustra bo ki tipo di sosiedat nos ta hasi no e ta nos ta tipo di hendenan ku sa kalanta mainta trempan prome ku nos ta hasi ocho ora di mainta dal un pastechi. Anto nos no ta sintié di bia, pero dado un momento gradualmente bo ta kuminsá wak cosa e factsnan. Pero E ta berdad. I e hendenan rònt di e hendenan rònt di bo mes ora ku bo kuminsá bai den e journey aki foral foral ora ku bo stòp di bebe kiko tabata kon tabata Oh. Ay ruman dal un drink ah Oh, e tentashon asina mi ah kiko ke sei. Sa letterlijk m'a stop full full di sali dus mi no ora mi sali si si bo a mi sali ta pasobra ta algu di famia of mi ta sali bai kore dus pero kòrda mi manera mi ta rondonan ku amistadnan ku nos ta sali konstant e bon ta ora mi a kuminsá ora nan kuminsá wak progreso nan tambe a join. Dus nan ta ama join. Dus ki ta pasa e ora no tin ègt un no tin un un diskutimento entre nos. Dus nan tambe nan tambe ta den nan tambe si korekto. Esei ta bunito esei ta bunito. Ta hopi. Bo ta kore hopi? Si, mi a kuminsá korementu. Si mi bisa bo bera, mi a kuminsá kore kuater di mei. Awe mi ta wak e telefon, mi ta ki dia mi a kuminsá kore. Kuater i mei ta mi promé kore pa mi, ku esei ta hopi bon. Mi a kore kuater kilometer, di kuater kilometer mi a kore un so mi por a kore stret, si mi mester a kana, kore, kana, kore. Dis mi a kore hopi. Pero kon pero kon bo ta pusha bo mes pa hasi kos? Laga mi sa, ami mes ku ta gusta move ku tur koño, ami ta odia kore brother. Ami ta bisa, ora mi ta wak riba mi schedule, shit, it's running day. Tin dia mi ta skepe. So, honestly mi mi no, pero, pero. E nan ta uni brother nan ta kai aden. Certo. Bo skepe, bo ta haña nan ta bai kaba ku bo. Certo. Un diskutimento ta start. Certo. Ta mane bo tin ku bai. Certo. Si bo no bai, bo ta bai, bo ta bai tene ku den group chat henter e santo dia. Dus bo tin ku bai. Bo ta krea un group chat. Si, si, un group chat ku un hende ku ta kore e ora ei bo mester nan ta bisa, ey, awe ocho or, sinku kilometer of awe kiko interval, awe esei, ke men no sa kiko pa hasi kaba. I kompetensia, nada di nada di di ronda of nada di Esei, no, esei ta mi meta. Pudi banda rond. No, pero esei ta mi ta bayendo awoki. Te ke pasa mas uma wak, mi a kuminsá kore kuater i mei manera mi di, pero mi manera mi di ah pace, mi pace ta ta ocho minüt kual awor mi ta wak mi di wow mi ta ta hopi slow. Dus pa ya ora bo kuminsá e ta e ta e ta nice pero si bo ta kuminsá ora bo pace kuminsá baha bo ta manda e konchali. Anto mi a bai kore ronda, kore outo. Pa un grupo kasi duo, dus Evander e yu di Evernet ku Tarans. Anto mi ta kore kore den jeep dus anto mi ta wak no homber si tin mi inspira mi bro mi di conchale. Osea mi ta dos siman prome mi kuminsa kore homber aye ora mi a kaba mi a yega kas mi a bisa mi pareha homber sa kiko mi ta kuminsa tuma e korementu aki na serio. Ki ta pasa Aruba Bank su run and walk ta ta net un siman despues si mi ta ra di Ronde van Aruba. Ora e ok, m'a sign up, m'a bai tur kuater, tur kuater, kual ku m'a yega sign up dos tres bia i ta un so m'a kore. Pasobra mi bisa ah, mi ta mi ta mi ta manda ah, i aki m'a bai tur kuater. I e nan training a kuminsá bai mas ta serio, mas ta serio, m'a kuminsá kore sinku kilometer straight. Desde Guardian Group a bin ku al seis kilometer, m'a tira mas sinku, m'a kuminsá kore seis kilometer straight. E brothernan a bisa, Pasobra kiko? Awe nos a bai kore di di komo ta bisa di brandweer di airport te ku Alhambra, esei ta shete. Ok, shete el a bai bon. Esei ta bisa, Pasobra kiko? Nos a bai di Dòkter Green, di Rotonda Mahuma te Alhambra, nuebe. Ma ma hasa, ma hasa. The route to half marathon. Oh, poko poko. Bo ta yega na half marathon, si. Dus e nan a keda subi. Esun ku organisa esun ku ta dilanti Bright Bakery so ta tin yen diferente ruta ta tin un ku nan a pasa segun mi Bright Bakery bai bai abou se ta un Ah ruta. si no net si mi no dumei so mi ta tin mi ta tin compromiso mi no por a dumei mi kier bai dumei pero ah mi ta toca ken e tabata. Mi sa ta ken organisa el pero just a heads up next time por bini kisa un otro caminda pasobra boso a blokia full e trafico anto hende ta ta mandando koba mano full e pasobra e ta net e ora ku hende sali for trabou anto nan a blokia full e koi. Ah no así ta ta Aruba Bank. Aruba Shout out Bank. Aruba Bank mi sa bos ta understand pero bo sa sta ahí. Si ta ta e paradera rond toch? Mi sa. No si ta Aruba Bank prome dia. Pero nan a piss off hopi hende nan asina bisa wak cierto rutanan. Bo tabata sa ku digital billboards ta e futuro di marketing? Digital View ta ofresé digital billboards na 20 diferente área rònt di nos isla. Negoshinan lokal meresé e spotlight i p'esei ta perkurá pa tin high traffic ad space optenibel na kompanianan di tur size. Sea bo ta lansando bo promé kampaña òf scaling up, Digital View Media t'ei pa yuda bo krese. Esaki bo ta wara pa otro hende bisa bo kon master e ta? Pone! Bo tin ku pone, ruman! Djis pone bo ko! Pone! Ki bo ta wara? Pone! Wak e! Heavy! Hey guys, this is Stefan and F, and don't forget to tune in on Waves 107.5. Hi, mi nomber ta Stephanie y no lubida di tune in na Mic Check 1 to Steph 12 pa 2. And catch us, Mic Check 1 to Steph, from Monday, Wednesday, and Friday, 12 to 2. Yo, it's your boy DJ Bang Daddy here. Listen, they're talking and you're listening to the drama session every Saturday from 6 to 9 on Waves 107.5 FM. Enjoy the wave. Out. Hallo, mi nomber ta Liam Kelly y mi ta e host di Radio Stein. Y nos ta riba 107.5 Waves FM. Nos ta fecha luna pa djabièrnè 2 pa 5. Kòrda sintonisá. Hey, pa ki post nobo bo ta skucha. Un show. Ey, pero wak, fuera di di e kumida, ta kere papia un otro koma ku bo si men, dor ku bo ta papia, bo ta traha den turismo, mi ta wak bo ta basta, bo ta vosidera strong tambe ora ta trata e, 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 ya, e ta bo pan. Si, korekto. Pero ki ta e situashon pasando ku e UTV? Pasobra esei ta un tema ku nos no touch hopi kina òf mes enkele, ma wak ku nan a sera, nan a sera e. Nan a sera Alto Vista. Unda nan a sera? Nan a sera na Alto Vista i Lighthouse. Pasobra ta pasa ora nan sera enan enan ya bo no tin access na tur Boroncana tambe nan sera dus bo no por hasi nada. Full atras bo por hasi nada. Lo unico hende cu bo trene nan tin nan cu tin scramble di coins bo mi ta kere bo por pasa door di game banda di e baranca. Y e ta sera ainda? E ta sera ainda. Nan a habrié, nan a bolbe ser'é. E cu ta full un show andando. Dus ami ta wak mi point di bista ta cu Mane m'a pone riba m'a m'a papia riba Facebook tambe ku par di hende ta kon tira tera den hende su wowo gaña hende ku ta pa protehá naturalesa pero e realidat ta tur hende sa di hotel ku ta bai haltu un djis na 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 Arashi e Ibero dus esei atrobe Greg e gai tipo e Peterson e nan el a pone un par di potret ayera òf ta awe òf ta ayera òf ta awe i bo ta wak. Kos ta bay pasa na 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 pa trae Tierra del Sol ni dus e longa su wega bon ami ta gewoon honesto e longa su wega bon su hende ta bisa no pero nos mester a wak nos un hende wak ban pone asina nos ta off road detras ami tin ami ta haciendo koki djesun aña largo prome ke esei mi ta ta off road kaba semper nos ta ta kohe e meun rutanan semper e meun ruta te dia awe manera mi a bisa bo. Si mi por ta tin potret di djesun aña pasá òf promé ke esei i awoki e rutanan ta mes un kos, nada no a kambia. Úniko kos ku yo bin a bei ta hopi serka di parke, despues di parke i e hopi tereno ku wòrdu rosá. Ora i esei si esei si yon hende no ta bisa nada i ku tin neishi shoko Como di sigur cu nan a raspa tur, pero nan nan ta nan ta purba tira tera riba Ami e. Ami no full comprende e discusion ki e unda el a cuminsa tampoco. Ma djis wak nan a cuminsa sera e corner, nan nan a pone boshi piedra. Riba boshi piedra. That's it. El parti tambe di sera pa loco, mi ta di acuerdo tambe pasobra no ta aparte di caminda di off road tambe bo tin ranchonan atras. Rancho, corecto. Un di esey. Con e famianan ki ta bay yega. Un di esey, ma na bo algo pasa atras. Bo no algo pasa con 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 ambulance aki ta bay yega atras. Correcto, si tin un naufragio of whatever cu ta pasa. Algo por pasa, un hende ta canando hike of e mountain biker dan pam, algo pasa atras, como ta yega atras? Oh, i men e baranca ta estroba bi yega. Dus, tin cos atras nan ki men. Ora boso bai ku e turistanan i atras nan, boso ta papia ku nan? Boso ta duna nan manera un heads up? Safety briefing. Oh si nan si UTV wise bo tin ku duna safety briefing na awel awel na unda mi ta traha na ABC tours tin ku bo tin ku splika nan nos ta kuminsá splika nan kaba riba kaminda riba kaminda normal ey trafiko rotonde rotonde kòrda ora outo ta drenta nan bo man links nan ta riba rotonde nan tin right away tin outo ta stòp tin outo no ta stòp anos ta bai sigui. Nos sigui ban, nos bai sigui bai stret, nos no ta bai laga bo, nos ta para un tiki pa bo yega, djis laga bai, no bai bula dilanti nan. Tin biaha nos ta sera rotondo. Bo ta controla si hende ki ta bebi ora ta subi riba nan? Oh, mainta trempan. Mainta trempan ora hende ta bebi, bo sa ku nan ta bebi. Ah, bo hende bebi, ruman tin par di hende ku ta hasi e e e chogogo of kuku kunuku trip e anochi prome i mainta bo ta wak nan ta bin, mi di aha. I nos ta papia ku nan, ey bo sa. Si bo ta sinti bo por always reschedule, hopi di nan ta reschedule, nan ta reschedule. Mester, mester. Ki ta pasa, ruman, ora, mi no sa, ora hende ta bebí, bo sa, bo sa ku ta bebí. Pero ki ta pasa ki na e problema di tur e kos atras ta, ta no tur rental company, pero tin par di rental company mi ta kere no ta splika hende nan kiko ta kiko i nan ta, tin nan ta hasi, deshasi. Un di esei so, ruman, mane turista. Ami ta papia ku hopi hopi turista, lo mi acorda, mi ta papia ku turista tur dia, nan ta bisa pasa kiko bek, anos na Merka duns, nan ta off road riba duns ta algo normal, entonces hopi hende bin Aruba keriendo ta algo normal tambe, ki ta pasa aki nan na Aruba na e duns nan tin djis un un borchi chikito asina skibi do not drive, no ni borchi un un bloki, bo no ta wak, bo tene un banda bo no tene otro banda, ki ta pasa nan ta tene di otro banda, bo trèt ta bai. Conchele, parke ta genera miyones di placa. Pa aña. Bo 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 pone borchi na e dunsnan anto bo sa un borchi mas grandi pa hende por wak kiko ta kiko. Ora bo ta evita tur e kos tin. Pero e tur e kos e por cambiar dus. I manera un guera si bandanan constante ta wak entre hendenan dus esunnan ku ke proteha naturalesa anto esnan ku ta bisa no wak bo sta trahando anto ori bo sa semper tin manera un dum dum dum. E ta un guera e ta un guera ku ta bai kaba no e ta. E por e por yega na un balans. Ami ta pensa por yega na un balans. Nos un touristic islands. Wak, na dado momento abo komo un kompania di UTV, bo no ta bisa mi na dado momento ku bo kompania mester di sinkuenta, sesenta, ochenta UTV. No, korekto, korekto. E tambe ta bisa, esei tambe. Asina tambe. Bo no por bisa mi bo ke keda krese, bo ke 120, 150 UTV keda krese sin sin paro. Bo mester yega na un punto ku bo ta bisa, ey, bo sa kiko? Bij deze, mi tin ku kep, mi tin ku bisa ok, mi tin ku give back, amplia, amplia bo pakete di servisionan ku bo tin. E great pa motorized, pero no ta tur hende ku ta bini na Aruba ke bai motorized. Por ta bo tin, ok, bo tin bo jeep, bo ta bai ku jeep, para ku jeep, bo ta bai mester some hike muchanan of something like that. E por adaptá, tin ku bin un punto ku mester bin un punto di balans pasobra e hecho ta mi tambe ta tur gai. Mi taba kore UTV, mi taba kore ATV, mi tambe a duna briefing splika e sa e situashon ku bo ta haya guestnan, ta fastrioso, guestnan no ta komprendé, guestnan no ta tende. Bo tin ku djis bisa, bo tin ku wak unda bo tin ku bo ta hanteer sierto kos, bo ta bisa bo sa kiko. E ta bai ten kuesta di ten kosto di kiko. So Aruba ta chikito, ora ku e kompania kuminsá. Ora bo un kompania kuminsá ta George Pires a ta esun ku kuminsá na na ful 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 komienso bin ku e e kuatresenan ta nan ta esun no hende ku San Pieter a kuminsá djuna el a kuminsá di un kompania awe tin kuantu shino chinchis na dado momento bo tin ku wak tòg wèl pasobra e pais ta keda 32.7 kilometer largu ta krese ku bo bin i e populashon ta bay keda krese mas outo tambe ta bay keda bin ariba Aruba drecha solamente pa luna. Keme na dado momento bo tin ku wak ku bo ta bai balanse pasobra final di dia bo no ta bai tin atrobe bo no ta bai tin un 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 fine road ku bo por krese konhuntamente ku e trabou i ku e sistema. Mester yega mester por tin un manera pa yega na otro pasobra e echo ta ku e vehikulonan di motor Ta cosa nan. Si mi wama ni un truck, por ehempel, e truck aki nan na paradera cu e ta core riba caminda nan, e fala su mes la. Y bo bai cu un forerunner detrás di ATV, e ta cosa tayo. Bo no por, bo no por, bo no por kita sin pone. E hecho ta cu mester yega na un, ami, ami, this is my personal opinion, ami cu ta traha den e fit, cu mester yega na un balans, mester yega na un punto caminda cu bo ta bisa bo sa, Bo mester por balansea abo komo kompania grand. Kiko bo ta duna bek e ora ei na komo ta bisa na e medio ambiente? Awe ta bera si tin varios ta daña pa otro si bo sa. Esei ta esei ta loke Kuantu mester kompania ripara. grandi UTV TV a organisa un beach clean up? Por ehempel. E no mester abo ruman. Mi ta mester komo manera pasobra mi tambe ta te koa di dos mi ta wak di dos mando man. Mi tambe traha bon tip bon tips ruman. Bon, i ora kos ta hodido ku no ku no tin turista ta hodido ruman. Ke men mester por yega na un punto di balans pa bisa boso ekipo ey this is what we have, we have to protect it but same breath ey I wanna have fun, nos mester por have fun, nos mester por bai sightseeing, nos mester por somehow. Mester tin un balans ey. Unda e punto ta yega we don't know man. We really don't cause this is the first time we are faced with something like this. But ki dia tur hende sinta huntu bisa boso kiko nos tur sinta huntu ban wak pa nos tur yega na un something plan algo ku no ta atacha pan di yu hende i ku na mens recibo no ta atacha Nos medio ambiente di mas tampoco. Como nan e turismo ta keda. Ta siendo loke beach policy lo. E beach policy ta yuda di un di un e ta yuda. Updating e koe awoki. E ma bo no por expect un hibisa bo kiko bo ta sera beach un dia y kere e un bia pa luna ey ta bay yu ta huge beach that's bullshit come on that's that's not real. Sera dos dia. Bisami bo ta bay baha. Dos dia si un no un dia. Dos dia por ta. Dos dia por ta. Pero bisami bo ta bay baha cuanto crucero nos tin ta bin? Seis, shete den un dia, por ehempel, den high season, ok, en bes di seis, shete, ta ke kuatro, low season, uno. Por ehempel. Den manera di papia. Por ehempel. Pasobra ora bo ta mitiga, por ehempel, e castigamentu di laman. Pero ta desishon difisil bro. Sa ruman bro. Rond mundu, rond mundu turismo ta facing hopi challenges y naturalesa mes ta pushing back. Bo ta ripará? No sa si boso ripará e homber su e bok e bison a bente homber mane ocho meter leu. Mawaki wow. Pa saka potret. E bison a bente homber ki the most viral meme ever. Awel esey ta sta un señal di mane boso le mayo den saka potret di banda. Correcto bai bai. Di tur e donde ta e guy tabata e distancia regulatorio proteha pe homber por a saka potret. What the fuck? Se se se. Bai sa di suaki. Naturalesa ta. Saka mi selfie bo saka mi potret sin mi fucking permiso. Mucha la bai su tras busk'e. Keda trae ròt e palo, Esei ta teke laga riba. naturalesa ruman. Anto mawa otro videonan tambe den otro parti di mundonan ku tin bestianan ta bayendo òf koriendo ku hende, dus seagulls koriendo ku hende for e beach ku Eh, kiko. man, e seagull e Yes, orka naturalesa me ta pushing back. E orkanan ku ta ta bolter e e e yate ta ta tira tal momento ku orka ta ta bolter yate bira kon. Awor ki na momentonan ki tin tonti kandela masha grandi mira na Canada, na Spaña, Tambe. fires ku tur e kone. Tambe. Pero biniendo bek riba e turismo, bo a wak, bos nan a wak e video ku abi bai viral di e muchamuhé na Republica Dominicana ku tabata traha. Boom! Esei ta esei ta e cherry riba e riba e bolo. E koe bo tin ku wak. E ta mucha muhé manera di un buffet asina òf ta tur bo sa esun ku ta traha den buffet, ta parti kuminda whatever. E muhé ki a A snap bira loko kuminsa zwaya turistanan ku tayo ku tur delaster un koi den nan. Mi ta kere el a el a djis lost her shit no. A bega e un mesun situashon asina man ku bo ta tin un. Ku ba zwaya un turista ku. No ku ora ku ta tin un guest ku bo sa koñe ku homber e dia aki si lo tabata mi dia dje. Sí, pero no ku mas snap riba dje. Ke mi pa prome ku mi step mi tin ku yama na e pasobra kiko bin buska tur mester ki bek. Mi no ke snap riba no, e ta mustra mal. No, Dus, Vooral pasobra tin Aruba aki. tin turista ku oh bo mi brother nan mal karakter, mal mal. Sè, sè, Así hey, unda bo disba si saki ka o ba daña mi, Sè, ba daña mi. sè, sè, sè. Ami yo a hende skupi riba hende. No, Den restaurant, no. skupi riba nan kara. Cu e mucho muhe segun mi a e mi un dia mi a stoy tras a mi bay ma. Increíble bro. Dus e ta un push back turismo awor ta un push back duro anto si anos cu ta biba di turismo ke sigui biba di turismo nos tin par di conan pa ahusta ruman paso. Sigur di tur banda mi debo mes wak di tur banda tin cos pa ahusta mi. Sè sè ta bay zo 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 maar ami mi wak mi ta mi ta mi a traha den hospitality un tempo. Mi no tin nada kontra hospitality, ta djis esaki ta mi amor, mi a gusta mas periodismo i media i si mi lo mester ever bai bek, ah mi no fok e ta manda un kos di manera ay no e ta un trabou dushi, bo ta deal ku diferente hende, bo ta konosé hendenan ku bo no sa nunka, bo keda friends ku nan pa hopi aña. Si, si, network lo Bo sa? Si tin un trabou ku si ku si bo ta. Duna oportunidat pa network pa krea konekshon. Sè. Turismo. E ta yuda bo. E ta yuda bo. Ami, ami personalmente por bisa bo, el a yuda mi kon pa asta papia ku hende. E ta yuda bo kon pa bo ta, kon pa bo ègt komuniká ku hende. Ku hende ku bo ni konosé. Korekto. Dus e ta. Ya, ora mi a kuminsá, ami, ami ta un hende ketu. Hey, mi ta kore tur. Mi sa kiba papia, mi brother. Mi sa na, ami ta kore, wak awo, mi por Papia henter ocho ora stret, stret sin problema. Mas bo papia mas anda manera ke. Kumesa. Thank you man, we had a lot of fun. It was fun. Badam! Kon abo ta sinti, apart di turismo, kon abo ta sinti ku turismo a a ki efekto bo ta sinti ku tabata tin riba bo bida apart di ekonomia bo kompra? Ki efekto bo ta sinti ku tabata tin ariba e mehorashon di bo bida en general? Ki e turismo? Si, turismo mes. Of, laga mi, laga mi hasi un tiki mas e trabou ku Bakis den e, den e área di turismo. No, el hasi e olo, ya, mi, e, tin bo ke, el hasi e bon, e ta, e ta, e ta bon, ya, mi te kier di mi famia. Vooral. Dus, bo mes mi tin ku provide, no, dos yu. Provide dus e si mi por bisa ke men pa mi yun yun problema dus yun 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 problema nada di keha. Nadi nadi ke. Ma mi bisa e ta yuda mi provide pa e famia, pone pan riba mesa. Dus. Nan tin ku tin e financial security e mes. E ta riba tur kos ruman. Ta p'esei hopi hende bira hopi emotional den e kon aki pasobra e ta financial security. Si, no, no, no ta esei, pasobra mi ta haña tambe ku hopi di e nan nan tin ku midi drechi tambe pasobra bo por bin bisa mi ku bo ta sinta keha henter rato riba media ku ah Arashi ta overcrowded kiko kesei pero si bo ta ok Pa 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 nan bolbe laat un otro hotel ban di Arashi. Dus mi ta bisa ke men e koke ta un favoritismo ta dus no ami ta ke guy aki e guy aki awe lo bisa tal ko e ta tal ko maña e kontradisi su palabra e bo ta kune tambe dus Awe bo ta kari maña bo ta piska. Mi ta komprende dus bo mester ta un ya. Sea tin hopi hende den den e kuenta di ambientalista aki tambe ku ta kontra otro tambe. Greenwashing Nan mes ta nan mes ta kontra otro tambe. Usando awor aki pa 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 e mafia ei. Sea nan mes ta kontra otro tambe nan mes tin manera nan sierto kondishonnan i sierto konan ku i i i preferensianan i i puntonan di bista ku nan ta mira which is kinda concerning pasobra wak bo raak ku bo wak rònt ki ami bo bai Kòrsou tin Kòrsou mes tin mas naturalesa ku nos. Nos a kuminsá pèrdè hopi naturalesa kinan ke mes. Si nos ke bai keda ègt di naturalesa, nos mester bai tras di Mike Eman bèrdè a kuminsá planta shemid mata ne. Hò, esei por. No ku ta bai hoda aki ruman. Hermano, bo shout out, any shout out ku bo tin tambe i souiso danki pa pasa pa bo tempu i any inspiration ku bo tin ku bo ke ku bo ke duna na un i fonan pa pusha un hende afó. Wou un hende mes bo pusha den e kombersashon aki ta sufisiente. Pasobra tin hende kisas ku tabata den e mesmo situashon ku bo ku ta bisa bo sa konchale mi tin ku mi tin ku hasi algu pa mi mes awor aki. I bo sa ki ta e spark no kisas bo ta spark e ki dikon dikon bo tin ku hasié why why even give a shit. No e ta e ta e ta bo ta sinti bo grupo dushi brother bo ta sinti bo miho. Miho, ami no bisa, mi ta tende hopi negativo, no papia di baha mi di peso ku kensis, ami semper ta ta kontra e kos ei, pero awor ku mas hie e ta wow, e ta bo ta sinti bo bon, bo ta sinti bo mas energia, bai te, kere den bo mes, rondona bo mes ku hendenan ku tambe ta, bo mester ku ta bai pusha bo, ami ta rondona ku yen di hende nei, dus hendenan ku mi no konosé mes, nan ta manda mi ey inbox, ey bo sa esei ta inspira bo mas ainda tambe. I kere bo mes. Wak, bo tin bisa, dos luna pasá mi por a kore un kilometer drechi, siman pasá mi a kore diesdos kilometer di drive-in te Alhambra Street. Baina bo dos luna djis consistent, keda pusha, keda pusha. I mi mi meta, Ronde van Aruba. Ronde van Aruba, eh? Eh, Ronde van Aruba. Ronde van Aruba. Ronde van Aruba. Esei ta mi meta, esei especialmente bay ki men e extra training, esei ta mi cos. Y bo so ta bay? No, ainda no, ainda no, ainda no. Oyo, a cada cinco aña, ainda no, ainda no sta bon ainda. Ah, no, eh. 75 kilometer. E ta hopi, e ta hopi. Wega, brother. E ta wega. Dos maraton, tres maraton, no. No ta wega, no. No, bro. Bo ta dale, bo ta dale. Nos ta wak riba nan. Yes. On. Shonan. Nos tawata tey. Yes, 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 yes. Manera semper sa caba, so ta caminda caminda pero semper pris nos terta. Chaucito. De otro programa. Un show.